Ate, sino bias mo sa PBB? Si ano guys? Si Caprice. Si Caprice. Si Caprice. PBB si Caprice. Of course. My one and only Caprice. Si ano, Caprice. Ate, sinong bias mo sa PBB? PBB? PBB ka na? Oh. Si Caprice. Sige na, live ka na, register. Isip ka lang, Alin. Kahit pa sino bias mo sa PBB. Wala akong bias sa PBB, pero crush na crush ko si Caprice. Caprice. Ano? Si Caprice. Si Caprice ba yun? Caprice? Sa PBB. Si Caprice! Bias niya sa PBB. Sino ginawa sa PBB niya? Si ano, si Caprice. Oo. Ay! Ni Caprice! Si Crystal, akin. Saka si Si Caprice. Si Caprice.